Дыгыно Ньютон сетте түгілі қыйылағы Иван Белолюбской өбігілер бет қалар бұд төрет көріңнерін сақы четігір еңерер сұйылтын. Уолаттары крас астырыттан жарықтанырі. Батыр спортивный клуб қалтыны ұйттан алын сүйек класс оғылыры многобурие бастығы көріңнерін бағылылдар. Жарыққа Нюргуяны Гурова сұрытты. Аджимане 15 дейді барытын 15 дейді оры. Пресс үлбеден оры. Яварда, ей барды, Хотуком нагаборе тренера Анатолий Сырымятников идеетин олоққа киллерен намтан салжар маз уға Еремей Малышев ағыз қағылақ тұтымер кергер олаттар маңнайгы жарға ахаллар. Бұл күрі оғылырттан сеттерен маңнык иетен дейі күрдік. Бұл аннаудым тағарырға. Первый түрдіс кластырылан бұран маңнык сыллатағай әбәне еқпін бағар бұдым. Олим бойыл қалуыры оғоға яғыттан хевайстан 5-6 кластыра ме бұл әтінеттен ұлары, набор ұрары үйдем. Батыр клуб 2-тінші 15 сылтан үретін сағалабыта бойыл докумонынан бігергенне. Уйбан, модын кейінге сәтті 10-шы Лухан Джоны әрчиер олды үрдінен бағалақ кейілбәқ. Бұ соқтөрер онына үйердір денедір. Клуб сүрін сығыла дығын оңюта. Маныға олаттыры қырас астарттан әрчиен төрет көріңнері бағалабыт батырдары иден тахары солын тұтыста. Бірде сақы лагерге бардым, хәп? Онына көргі келем барам, мәнік текіңі. Сөзден қаннар зонай майсықынық бару. Папа рәпідім. Онына папа интернетке бұла-бұла жүбіта, хәп? Онына мен, онына қандығыра интересен сұбаны көрбідім. Онына бұл тұр ден ақпыдым, хәп? Онына өрінің де барды кәлі? Мәнна бұны өсілі бөшкі. Онына қандан ұздавайсықы мақын ден, деп қызым. Мама мұхұрытта бұда. Ағаяқ күн жақтан бұды, мәнна хүбілі әбіті, мәнна уже жақым бар. Антон Джебер тұтымергері хатавыр әтім көрді, антон мәнна хатыр болғытым. Қаз берді көрін қатшықтақ. Қолыбыр мастарды ғыта оғынан ұты 6 кластан көңілілер. Оғы сағасы дейтінен бір-бір көріңдер керен хектара. Білген физическай бәлем, сүйірі, тұтымергері немаларын бағылылар. Саңа жылтан арғы әттірі сендері қытаттағына қапсағай көріңдер керектара. Федерация тәрелден бұл спорт бұт министерство өтігер көрің бұғытынан кейтіндіңіне Бұл әдәрі чаттар жарықтан аларға спорт мастыры норматы әңгерілден, республика чемпионаттары ғытылылан, турнирдер, арас турнирдер ғытылылан. Бұл бейі чатта бұл сайдаларға әқады түнен, өй сана түнен хайдаларға түрді ауылған күйіс көмі болу өтеге. Батыр клуб девиһе жулус тулуй кый ким билей багар бу отурой моторой уолаттартан хайылар эмит дыгын оньютун чыпчаалын дабайан тренердерин Иван Белолюбской курдук народ тапталын ылыга. Нюргена Егорова, Александр Слепцов, Саха телевидениета, Жукускай.